regime change can only come about through the vote. It cannot come about through anarchy. Kweziphambili kuvimba wethu ngokuhlwa nje urhulumente uthi akukho lizwe liza kumiswa ngxi xa iqela le-EFF liqhankqalaza ngoMvulo kule veki izayo, kwaye abemi beli mabathoba amaxhala luza kuqiniswa ukhuseleko. Kwamangasa kakhulu ngoba akukho ukuthi akukho nje ukukhombisa ukuthi uyake yazama ukubreaka imoto. Usapho lwaseHowick KwaZulu-Natal lubeka ityala imanyano yabasebenzi nehawu ngokusweleka kwentombi yalo ebikhulelwe yagilwa sisithuthi ayavunyelwa ukungena esibhedlele ifumane unyango. Certainly, is the most important thing now. Is the first goal to achieve is to win the game here against Liberia. Kwezemidlalo libhengeziwe iqela leBafana Bafana eliza kuqubisana neLiberia kumdlalo wokuzifumanela indawo kwitumente yamazwe aseAfrika iAfcon. Lifikile ixesha leendaba zethu kumzantsi wethu kwi-DSTV Channel 163 ositolikela ngolwimi lwezandla nguPhumza Sikhumba Botani Mawethu. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi azizukunyamezelwa kwaphela imintshukumo zenzame zokutshintsha urhulumente ngaphandle kokulandela umgaqo-siseko weli. Umongameli ebephefumla ngoqhankqalazo lukazwelonke olucetywa liqela le-EFF abathi abaququzeleli balo luza kumisa ngxi iintshukumo kweli ngoMvulo lo siya kuye, ukanti abaphathiswa baseburhulumenteni bathi abajongene nezokhuseleko bebebambe inkomfa noonondaba apho bebedandalazisa izicwangciso ngokhuseleko oluza kuba khona kolu qhankqalazo. Liyanqakama ilizwe kwaye nezimvo ziyabethana ngoqhankqalazo lukazwelonke lwangoMvulo oluququzelelwa liqela le-EFF. Eli qela libetha ngenqindi etafileni lisithi aza kutsha amadamana amanzi ngoMvulo kwaye kuza kuma ngxi yonke into kweli loMzantsi Afrika. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uphawule ngolu qhankqalazo esithi azizukunyamezelwa kwaphela iintshukumo zenzame zokutshintsha urhulumente ngaphandle kokulandela umgaqo-siseko. South Africa is governed by the rule of law. We are a constitutional democracy. Regime change can only come about through the vote. It cannot come about through anarchy, unleashing disorder in a country. Ukanti umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele uthi abakwantsasana baza kube bephume ngendlu kwaye abo baza kubhulela ecaleni baza kulicula elandincamisayo. Monday is a working day and we assure every citizen that they must and should go on with their business and as usual without any fear from anyone. Umphathiswa wezokhuselo kweli unkosikazi Thandi Modise uthi umkhosi wezokhuselo uza kuhlala ungcothile ulindele unongekehli. There was a question of whether or not SANDF will be deployed. We are on standby. Umnumzana Bhekicele uthi baqule baligangatha ukukhawulelana naziphina iziganeko zodushe ezinothi ziqanduselwe lolu qhankqalazo kwaye ubongoze abo baza kuthabatha inxaxheba kolu qhankqalazo ukuba baziphathe kakuhle. Unqunyanyisiwe emsebenzini ojongene necandelo lokuhlaliswa koluntu kumasipala wesixeko saseKapa umnumzana Malusi Boy namhlanje, okukuza emva koqoqo lwamapolisa phezolo kwii-ofisi zalo masipala kuquka neyakhe umnumzana Boy. Olu qoqo luphathelene nezenzo zorhwaphilizo nobuqhophololo. uBoy unqunyanyiswe emva kokuba amapolisa aqoqe iofisi zakhe athatha amaxwebhu kwanesixhobo zobuxhakaxhaka bale mihla. They did make it clear that their investigation is in its very early stages. There's still a long way to go. There's no charges or anything as yet, but that it is a serious matter relating to alleged fraud and corruption in human settlements.
ukanti namaqela ezopolitiko aphawule ngalomba. The report, it was 3 years ago, if I'm not mistaken, but in the report there was a 700 million irregularity. But when it comes, you need to drill down because that contains different elements of irregularities, not necessarily at times that there is a transgression. It's been expected that this office will be raided sooner than later. It's been a passage talk that there is something or allegations in terms of extortion that is going around, especially in the Human Settlement Department. Isixeko saseKapa sisabeke uJames Foss ukuba angene kwesi sikhundla okwethutyana. Lusuku lwesibini namhlanje uadvocate Busisiwe Mkhwebane enika ubungqina kwikomiti yasepalamente ephanda ukulungela kwakhe isikhundla asamiswe kuso njengomkhuseli woluntu. Ubungqina bakhe banamhlanje bugxile kuphondo lwakhe ngemali eyayiqokelelelwa iphulo lokugaya inkxaso likamongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa. Kambe ukwathi bamhlebela umongameli ngoluphando. Indeed, we engaged, we brought the complaint before him, and that, okay, he even said, I was not involved, my campaigns team managers were involved. Kubungqina bakhe ukwadandalalise imali ezangena kule account. Out of all the donations received for the campaign, records reflect that there were 3 single largest donations. In conclusion, on the above revelations relating to exchanges of large sums of money, some of which received from private companies, I wish to express my preliminary view that such a scenario, when looked at carefully, creates a situation of the risk of some sort of state capture by those donating these monies to the campaign. Umkhuseli woluntu umile kwelithi izikhalazo namatyala atyatye kwawona aphenjelelwa yimilo yezopolitiko. Usapho lwaseHowick KwaZulu-Natal lutyhola umbutho wabasebenzi bezempilo iNehawu ngokusweleka kwentombi yalo, lo wasetyhini obenenyanga ezisixhenxe ekhulelwe watshayiswa sisithuthi ngethuba esendleleni eyakuhlukuhlwa kwisibhedlele iGrey eMgungundlovu kwiveki ephelileyo. Usapho lwakhe luthi walelwa ukungena kwezinye izibhedlele ngenxa yoqhankqalazo. Bakwathe umntu owatshayisa lo wasetyhini wabaleka, yaye bakwatyhola ngelithi wayenxibe izinxibo zeNehawu. Ngomhla wesiXhenxe kule nyanga ubomi bukaThandokuhle Mlojo beneminyaka engama-30 bacutheka ngaphambi kwexesha. uThandokuhle wayesingise kwisibhedlele iGrace Hospital eMgungundlovu esiya kuhlukuhla njengoko wayekhulelwe. Okamlotshwa wagilwa sisithuthi esamshiya ethetywa, yaye kutyholwa ngelithi umntu owamtshayisayo wayenxibe isinxibo sombutho weNehawu. Kwamanga kakhulu ngoba akukho ukuthi akukho nje ukukhombisa ukuthi uyake yazama ukubreaka imoto. Ngoba kwafanele kubonakala emshizini ukuthi ke yazama ukubreaka, yabona. Utata kaThandokuhle uthi abayibonayo ingozi bazama ukubiza inqwelo yezigulana kodwa ezo nzame zaphanza de wancedwa inqwelo yezigulana yabucala eyamleqisa kwisibhedlele iNorthdale Hospital apho walelwayo ukungeniswa de waswelekela ngaphakathi kwale nqwelo. Siphatheke kabuhlungu impela nje ngendlela okwenzeke ngayo ngoba phela labantu ibona abasiza impilo zethu ekugcineni kwelanga. Umbutho we-DA ephondweni uthi uvule ityala lokwaphula umthetho ngakwimanyano yeNehawu. We have also gone to the Human Rights Commission and we will push this to the nth, because if we don't stop this type of criminal behavior and this mafia-style behavior, where are we going to end up as a country? Ukanti uThandokuhle ushiya ngasemva umntwana oneminyaka 2, abazali bakhe basalindele ukufumana iziphumo zoqhaqho lomzimba nokubambezela ukungcwatywa kwakhe, yanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Makhe sicaphule izivo zababukeli sive ukuba baphefumle bathini na ngokuphathelene nenkomfa yegqiza labaphathiswa.
ndithi mina msasazi mabayenze bebodwa beyi-EFF bayenze ngale ndlela bafuna ukuyenza ngayo kodwa bangabahlanganisi abanye abantu. Akufuneki kwacwangciso apho. Urhulumente makabayeke bateleke bagqibe ngoba bathanda amehlo kakhulu. Thina singenanto silambileyo abanaxesha lethu bona abachaphazele kuyo yonke lento lesikhala ngayo bocimicimi abekho phakubo. I-EFF uma ifuna wona ukuthi uRamaphosa aphume ayihambe iyokhankasa ukuze bawine ukhetho. Ukanti ke abasibhaleleyo bathi bona uZekhethelo Nzipho uthi makaqhube umalima inoba lungakho utshintsho. Ukanti ke uSisanda Tshona yena uthi andiboni kwanto ingxaki mna kwezi ntshukumo ze-EFF ngoba bathetha ngezi zinto zisityayo kwaye nathi siyazibona into nayo ingase zingabi nadlame kulima labantu baqiniseke ngokhuseleko. Yena uAvuyile Khompela uthi oh hayi awukabikho nto izolunga kweli lizwe msasazi. I-EFF yona ixhaphaza nje ipolitiki mna andiyixhasi tu into yoqhankqalazo ndilapha e-Eastern Cape eDordrecht. Ukanti ke ungahlomla kwimixholo yethu usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Kusenjalo umongameli Cyril Ramaphosa wamkele ugxa wakhe waseTanzania umongameli Samia Suluhu Hassan kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Olutyelelo lugxininise ikakhulu kwezepolitiki, ezoqoqosho nobudlelwane bezentlalo-ntle phakathi kwalamazwe. iTanzania lelinye lamazwe aphambili arhwebelana noMzantsi Afrika kwi-Afrika iphela. Ukanti eli linenjongo zokonyusa urhwebelwano ngezoqoqosho nophuhliso neTanzania. Sithetha nje urhwebelwano phakathi kwalamazwe lunyukile ukusuka ku-6.89 billion ku-2021 ukuya kwi-8.71 billion ku-2022. We believe that this state visit will further strengthen the bilateral, political and economic relations between our two countries and enhance the work of our binational commission. Ubuqilima bobu budlelwane bezoqoqosho balamazwe kokwanqinwa nakushishina kweenkampani zaseTanzania kweli ezifika kwi-250. The binational commission, which comes almost 6 years after the inauguration in May 2017, attests the fact that and affords us an opportunity to unimpededly explore all areas of potential. Ukanti olu ibilutyelelo lukamongameli Hassan lokuqala kweli sukela oko wangena kwesisikhundla ngo-2021. Badikwe yeyokosa abazali babafundi besikolo samabanga phantsi iManzini Primary School eKatlehonge kuRuleni namhlanje babambe uqhankqalazo ngaphandle kwamasango esisikolo benyanzelisa ukuba inqununu ixwaye ingxowa zayo iphume iphele kwesisikolo ndawonye nebhodi yesikolo. Batyholwa ngokwehlisa ngomlenze imali ye-feeding scheme. Umqulunqi weendaba zethu uZuki Cetywayo usenzelele ngxelo. Badele izindlu zabo abazali babafundi kwisikolo samabanga phantsi iManzini Primary School eKatlehonge ngentseni yanamhlanje babambe uqhankqalazo ngaphandle kwamasango esisikolo besithi inqununu mayithwale imithwalo yayo kuba kaloku caceca ukuba yoyisakele ngumsebenzi wayo. Ngaxeshanye bathe nkqu nebhodi yesikolo ingayifake umqhaphu ezindlebeni xa befaka izikhalazo zabo njengabazali abayonyulayo ukuba ibamele. Asijabulanga in the manner in which the principal and the SGB abahendlile izinto ngakhona la esikolweni. Kuna into ukuthi abantwana bethu abekho safe, akuna fence la esikolweni, the maintenance la esikolweni ayikho right.
ukanti bakwavakalise ukungaxoli ngemeko isikolo esikuyo kwakunye nokhuseleko lwabafundi. Ngomhla wesi-8 kule nyanga bahambisa uxwebhu lwezikhalazo zabo kwisebe lezemfundo olwathi lwamkelwa ngabasebenzi beofisi yomphathiswa wezemfundo apha eGauteng. Kodwa de kube ngoku abakafumani impendulo. Urhulumente uye asibonelele ngezimali zokuba isikolo siphathwe kakuhle, zokuba abantwana sibe isikolo sibe semgangathweni oluphezulu ukuze ukuthi abantwana bafumane imfundo esemgangathweni. Kuvakala ukuba ngaphambili bekunabafundi abangaphaya kwe-1,500 kodwa ngenxa yomgangatho oxhalabisayo wesikolo abanye babazali bathabathe isigqibo sokubakhupha abantwana babo. Kusenjalo bathi nokutya okulungiselelwe abantwana kuthathwa ngamalungu ebhodi yesikolo iye kukuthengisa ngaphandle kwesikolo. Uprincipal uthatha ukudla kwabantwana esikoleni ama-tin fish namabisi ahambe nazo ayodonate ngazo esontweni la asonta khona bayakuthola ukudla. Then abomama abasebenza phakathi esikolweni bathatha ukudla bayakuthengisa la elokishini. Isebe lezemfundo liphendule ngelithi akho amanyathelo aselethatyathiwe ngalomba. Kambe ke abazali bathi bazakulwa de bamile ingca emqolo, inqununu mayithwale amasakana ayo iphume iphele kwesi sikolo ndawonye nebhodi yesikolo. Kungenjalo baza kuqhubeka noluqhankqalazo yonke imihla. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZuku Cetywayo eKatlehong eGauteng. Kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce ubhengeze iqela lakhe lokugqibela elinabadlali abangama-23 neliza kudlala imidlalo enzima yokuzibekela indawo kwindebe yeAFCON nelizwe laseLiberia. iBafana Bafana iza kuqubisana neliqela likwintshona yeAfrika ngelixeleshe ukuzibekela indawo kwindebe yeAFCON eza kubanjelwa eIvory Coast. La mazwe mabini kulindeleke ukuba anquzulane kwibala iOrlando Stadium eGauteng ngomhla wama-24 kule nyanga ze aphinde adibane kwiintsuku ezine emva koko eMonrovia kwikomkhulu laseLiberia. We need a very good team, and when you select a team, you are going position by position and try to have the best players in that position. And I think we succeeded. I know there are many players from Sundowns, but the performances of Sundowns are amazing, not only in the league but also in the Champions League. uHugo Bruce uthi kubalulekile kakhulu ukuba amakhwenkwe akhe abuye nempumelelo kule midlalo ingakumbi lona uza kudlalelwa apha ekhaya. Certainly, is the most important thing now. Is the first goal to achieve is to win the game here against Liberia, so that we can go with victory to Liberia. Omabini la mazwe iSouth Africa neLiberia aphulukana nemidlalo yawo yokuqala kuGroup K ebethwa iMorocco kwaye ngoku aza kulwela indawo yesibini. Uthabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Thothubekho mamfene apho ke kuwe ngomqulu ocwengileyo mhle futhi igama lam ndinguthabile umavelesa kwaMamthembu bethuna nxa ixesha nansi imozulu. Sivula kanti ke phondo lokuqala ke phaya eMpuma Koloni eMonti kuhle futhi kuphole kamandi ngama-27 nje phaya emva kwemini ngomsikalo kwaliphaya eMpuma Koloni eGqeberha kucwengile ko-31 degrees wentshizane nje ezingephi emini. Qahlabala ngamajonga phaya eFree State eBloemfontein kusekuhle futhi kodwa khona amafu emathumba ntaka ngo-30 degrees kwalapha eFreyistata kusasolburg ngo-28 degrees naye uzolo nje kamandi phaya emini ngomso. Nalo ke phondo lilandela phaya eGauteng eJohannesburg kuhle ngawo la 20 eKhatshwa sisithandathu amafu nje angephi kanti kwalapha futhi eGauteng ofereni eHengene eziphaluka kusaphole kamandi ke mzontsundu ngamashumi nje 2 eKhatshwa sisibhozo kanti kwaZulu Natal phaya eThekwini benjenje ngo-25 degrees amathonsi emvula kwaKwaZulu kwakhona futhi eMgungundlovu kusaphole kakuhle futhi ngo-28 degrees wentshizane zemvula. Nanso ke imeko phaya eLimpopo koPhalaborwa kucwenge kakuhle futhi ngo-29 degrees wamafu ke phaya ekuhambeni kwexesha ngomso kwaseLimpopo futhi ePolokwane kusazwele kamandi ngo-27 degrees. Kanti ke iphondo phaya yalandela futhi eMpumalanga phaya koMbubela neNgingikezi kufuphi pakulamandla ngo-29 degrees ozole nje kamandi kwalapha eMpumalanga futhi koSekunda ngomso ku-27 degrees naye ke Mbukeli usazolile.
kanti naso ke mbukelo wami imeko phaya northwest koMahikeng kusekuhle kakhulu ngo-30 degrees wezulu ke elicwenge nje kakuhle kwalapha enorthwest koRustenburg kusekuhle kakhulu futhi gayela 30 amaqondo aphezulu. Kanti phaa ko-Northern Cape eKimberley kusekuhle kakhulu futhi ku-33 degrees wamafu ngokuqhubeka kwemini yabo kanti ngomso imeko yaphaa ko-Uppington futhi kumnandi phaya ngo-37 degrees wamafu emini. Majonge phaa kwelaphondo laphaya eNtshona Koloni eKapa lodumo ngo-20 degrees amathontsi entshizane. Kanti kokugqibela siyayivala phaya ngeGeorge ngo-23 degrees wamafu emvula. Mna ke bethina ndikuqhudeni ungozi uMamvelase into kadla imathebane ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ndinithanda nonke emakhaya.